сюннет бола хамис, Мугьаррам ай ораза тутмагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислерине гёре сюннет бола ораза тутмагъа Мугьаррам ай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: «أفضل الصلاة بعد المكتوبة جوف الليل، وأفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم». Лап да сыйлы намаз, борч намаздан сонг, оьзю олай намаз гече этилинеген, тагьажжуд намаз гече туруп этилинеген. Оьзю дагъы да сыйлы ораза Рамазан айдан сонг гелеген, сыйлы ай ораза тутмагъа شهر الله المحرم, оьзю Мугьаррам ай. Мунда адамланы, гьали Зулгьижжа айны 10 гюню бар эди, ону айтдыкъ, сыйлы 10 гюн деп айтып, Арафа бар эди, ону айтдыкъ, сыйлы гюн деп айтып. О саялы адамлар эсине гелип къалмагъа бола. Бу, о да сыйлы, бу да сыйлы, къайсы экен деп айтып, Рамазандан сонг 10 гюнлени ичинде гесек этгени 10 гюн сыйлы, къардашлар. Лап да сыйлы амаллар этмеге, ораза болсун, ораза да сыйлы амаллагъа гире. Сонг гюнлени арасында йылгъа урушдургъанны Арафа гюн геле, шолай сюннет оразалардан Аллагьу Таала оьзю кёп савап береген. Сонг айлагъа урушдургъанны Рамазан айдан сонг, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, Рамазан айдан сонг оьзю савлай ай тутмагъа сюннет бола, Пайхаммарны сёзлерине гёре, о Мугьаррам ай деп айта. Бир гюн, эки гюн де ярай ичинде тутмагъа, тек савлайына да тутмагъа да адамны шо сюннет бола, Рамазан айдан сонг гелеген айлардан сыйлы ай Мугьаррам ай. Башгъа гьадисинде де айта шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله الذي تدعونه المحرم». Оьзю Рамазан айдан сонг, оьзю сыйлы ичинде ораза тутмагъа яхшы гюн, арив, яхшы ай, оьзю сиз огъар Мугьаррам ай, Мугьаррам деп айтагъан ай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Башгъа гьадисинде айта: «إن كنت صائما شهرا بعد رمضان فصم المحرم». Сен эгер де ораза тутмагъа сюе бусанг бир ай Рамазан айдан сонг, сен ораза тут деп айта Пайхаммар, Мугьаррам айда. «فإنه شهر الله وفيه يوم تاب الله فيه على قوم ويتوب على آخرين». Бу Аллагьны айыдыр дей, Аллагь оьзю сюеген, гечеген. Аллагьу Таала оьзюню ичинде шону бир къавумгъа гечген деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Оьзю дагъыдагъылагъа да гечеген айдыр деп айтгъан. Шолай ибадатгъа гиришип, Аллагьдан гечмекни тилегенлиги рагьат ай, Аллагьны гечмеклигин талап этмеге. Аллагьу Таала гьар гюн бизин къачан, любой, гьар заманыбызда да, гечебиз болсун, гюнюбюз болсун, Аллагьу Таала, къардашлар, биз гьакъ юрекден Аллагьдан гечмек тилесек, Аллагь гече. Булай Аллагьу Таала, амма тек булай айлары бар, булай гюнлери бар, булай сагьатлары бар, гечени бир заманы бар. Аллагьу Таала онда кёп имкан бар къабул этмеге болагъан зат ишлер. Шолай айлардан шу да, Мугьаррам ай да. Шо саялы бираз бизге енгил болагъан Аллагьны гечмеклигин къазанма Аллагьу Таала бизге енгил этген олай заманлары бар, гюнлери бар, айлары да бар, къардашлар. Болагъан адам ораза тутуп, шолай къаст этсе, арив савап болур, иншаллагь.